nanti. Oke, yang lama yang Susan, happy dong. Ayo, happy. Nah, Mbak Dian. Guys, jadi hari ini Mbak Dian juga lagi ikutan lomba. Dari Huali Yan Jiao. Dia akan langsung bermain di permainan kedua. 第二个队员就是我们这边的Emiati,他开始马上开始玩第二种游戏. Jadi permainan ini akan dimainkan secara estafet. 所以这个游戏是接力比赛的. Ada pertanyaan? 你们有问题吗? Kira-kira ngerti nggak, guys? Ngerti nggak?